¿Cómo? ¿Recibiste una llamada? Sí. Pero tiene... Pero esto es dentro de 1 hora. Sí, y ese no era mi tono. A ver. Es que ronca muy fuerte. Soy la culpable de que ahora estemos aquí, hambrientos, helados y perseguidos. Os quiero, mamá. Papá. Lo siento mucho. ¿Qué es eso? Tengo miedo de cerrar los ojos. Tengo miedo a mí. Dios mío. Vamos a morir aquí. Lo tienes. Oh, señor. Oh, que le pongan un calcetín. Un trapo del suelo. O lo que sea, no lo soporto. Es peor que escuchar a Paquita, la del barrio, en el palenque de Texcoco. Dios nos libre de los ronquidos de ese hombre. Es horrible. Ya viene. Ten cuidado. Mi tía Tere acaba de estornudar. De estornudar acaba mi tía Tere. Y Manuel lo quiere copiar y él tose, tose, tose y nadie le hace caso. Mi tía Laura quería participar. Laura quería participar.